après-midi à tous et merci de rester fidèles à la chaîne nationale. Nous sommes toujours en duo sur ce plateau pour la seconde tranche d'information sur Téléthiad. Bienvenue Fatia. Ahlan wa sahlan. Bienvenue chers téléspectateurs. Le porte-parole du gouvernement, l'ambassadeur Chérif Mamadzen, a rencontré ce matin au palais du 15 janvier les attachés de presse et chargés des relations publiques. Une rencontre au cours de laquelle de strictes orientations ont été données pour permettre à ces communicateurs de jouer pleinement leur rôle, rendre lisibles et visibles les actions des départements ministériels. La bande dessinée La FIA est officiellement lancée ce 20 novembre par la représentante de l'UNICEF au Tchad en présence du ministre de l'Éducation nationale et de la promotion civique, Aboubakar Siddiq Choroma. La FIA est une bande dessinée. La FIA, autant pour moi, est une bande dessinée qui vise à sensibiliser les enfants sur le respect des mesures barrières de protection contre la Covid-19. La préservation des écosystèmes fragiles et biodiversité menacée de disparition interpelle les États membres de l'autorité du bassin du Niger, un défi pour lequel une réunion est en cours ici à N'Djamena. Le directeur général du ministère de l'eau qui préside ces assises estime que cette rencontre jette les bases pour le lancement des projets pilotes visant la préservation des écosystèmes et de la biodiversité. Le collectif des associations de défense des droits de l'homme et la Fédération luthérienne mondiale sont en concertation. Ils échangent sur les dispositifs de la loi d'asile en République du Tchad. Ces participants venus du Tchad profond, en l'occurrence des zones où résident les réfugiés et retournés, ont 2 jours pour élaborer les stratégies pour le plaidoyer auprès des décideurs publics en vue d'une éventuelle adoption de la loi d'asile. Une loi qui, de l'avis du président de ce collectif, est un outil important pour l'intégration socio-économique des réfugiés et retournés au Tchad. Voilà qui prend fin la partie française. Honneur à toi, Fatia. شكرا أورتانس. مرحبا بكم مجددا. التقى صباح اليوم الناطق الرسمي باسم الحكومة شريف محمد زين بقاعة الاجتماعات بقصر ال15 مع رجال الأعمال والملحقين الإعلاميين بالوزارات المختلفة بهدف إخبارهم وإرشادهم على كيفية العمل بالوزارات المناسبة. حضرها عدد كبير من المدراء والمستشارون بالوزارة الإعلام وكبار المسؤولين بالوكالة الوطنية للأنباء وعدد من الصحفيين بوسائل الإعلام المختلفة. قدمت منظمة الأمم المتحدة للأمومة والطفولة اليونيسيف مكتب تشاد حيث وزعت عدد من الكتيبات للأطفال من أجل حمايتهم من فيروس كورونا الوبائي وأيضا من أجل معرفة طرق الوقاية منه والتباعد الجسدي. وقد حضر المناسبة ممثلة المنظمة مكتب تشاد دكتورة فيفانا استرديفين وشادت بجهود الحكومة الرامية إلى الوقاية من فيروس كورونا وحماية الأطفال. وأيضا وزير التربية وترقية المواطنة الدكتور أبو بكر صديق شرومة قال أن الحكومة تبذل جهودا كبيرة مع شركاء البلاد من أجل الوقاية من فيروس كورونا وحماية الأطفال. افتتح صباح اليوم المدير العام الفني للموارد المائية بوزارة المياه الحضرية والريفية أحمد جمال الدين محمد افتتح بمركز سيفود فعاليات الورشة الوطنية الخاصة باعتماد الدراسة المرجعية وتخطيط المشاريع النموذجية للتجمعات بتشاد. وتهدف الورشة إلى كيفية وضع آليات لدعم الإدارة المتكاملة للموارد المائية من أجل تنفيذ البرامج والمشاريع المتعلقة بتطوير الخدمات والمجالات التي يعمل فيها سكان حوض النيجر. وتستمر الورشة يومان للخروج بنتائج مثمرة. نظم تحالف جمعيات الدفاع عن حقوق الإنسان بالتعاون مع الاتحاد اللوريثي العالمي ورشة وطنية للمشاورة حول قانون اللجوء في تشاد
الورشة تجيء لاستجابة للتوصيات الاستعراضية للدور الشامل العام 2018 إلى الحكومة التشادية من أجل اعتماد قانون تنظيم اللجوء في تشاد، وليكون أداة لتسهيل الاندماج الاجتماعي والاقتصادي للاجئين وتوفير الرعاية والحماية لهم. ويشارك في الورشة 50 مشاركا يمثلون منظمات المجتمع المدني والمؤسسات الحكومية والدولية والسلطات المحلية وممثلي اللاجئين. إلى هنا ينتهي الموجز. تقبلوا تحياتي أنا والزميلة أورتانس. Voilà, Fatia, c'est tout pour cet après-midi. Retrouvez donc, chers téléspectateurs, l'intégralité de toutes ces informations dans nos grandes éditions de 20h et bon début du week-end à tous. إلى اللقاء.